Garite asamangana siasa ni govono ababwatani be kiama kia Kenya National Congress KNC bakoragwa na Manson Oyongo oyukuriye kirugo kyobo governor se county ya Kisii baira campaign chabo goika ase bunge ya Bonchari ni goboigo Oyongo aboliri abamenyi kurwa sensemeyo ya Bonchari kumusira ase ganga yaye yukuriye kirugo kyobo governor asali eira yogucha kubaretera magenderero amange tetanyora roboti uru asenchira yoboime nigo omurai bw'ikiama kia Kenya National Congress Manson Oyongo aira campaign ya goika ase bunge ya Bonchari e county ya Kisii abwase barenge nomokonyo ye Alfred Ndemo noyokorigie kirugo kyobo women rep e county ya Kisii omosubati Julie Nyanchama kwana ase tareyo nigo Oyongo aene kyabuna na chegonchoreria amagima y'abamenyi be county ya Kisii ekerarabe omugavana amache gagasero kere nyembe konyora amache maigule kere nyembe konyora ngegega amache igaji para mubwate kipara kirichire chinke bejiko bekera myororo kama mbate siya wadoma kone biasara ibiga mubata biasara ibige yomu chiko bachibesa moderi waka na faida maigule moderi waka na faida so long as ekana abachibese chumwairani naende kero mondanya ore chibese echo mokole biasara binu yochi korata magendero kusie yecho wakero yonge esi ekura yino tare tisa Boigo nigo omokonyo ye Alfred Ndemo aboli abamenyi benseme yoko bakonya elioko ba amagoro na koira oborai bwe county ya Kisii Sisi ni timu Oyongo na tumekuja hapa kutembea na nyinyi wote Mwanchira komeoro keringa na otora hai county doju ko yerenda Mwanchire Mwanchire mudo watisie Mwakuta kiano ke yunane Oyero Oyongo eko bunguo kwa kuigolero ndevi yako out Mwanchire yamo sana tuko pamoja na tusaidiana Nere omosubati Julie Nyanchama nigo arweira yogo chakoligereria mono ayarenge tabangina amo nabasae onyaka gucha kwegwalibaga nakoba omobui Chamanya mao neroyo gotubakonya egara bangina mbasira abana mbasira nabando bonzi mbasira egara bakorwani nandaba ikibasa chebyumbe era mogendere moigore biasara sana TV MSA Yamangana Maya.